RVA ihsin Thuthang ṭha rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten kan Bawipa ih pekmi hnangam daihnak in lo zel cio hram seh, tiah thlaza cam in cibai ka run lo buk hai a si. Tuiṭum ah kan leilungpi ah remdaihnak um theinak ding hrang thlacam ding hngilh lo dingah run sawm awk ka duh a si. Ziangruangah tile leilungpi hmun khatkhat ah buainak nasa tuk ih a sosang tikah leitlun mipi kan zaten kan tuar thluh cio ṭheu a si. Tu hmanah hin USA le Israel in Iran an donak ruangah leitlun sumpur leilawnnak tampi a hnawihnih zo thu theih a si. Kan Hakha tiangtiang hmanah datsi man a kai ciamco ih a cuh in an cuh aw rero zo ti a si. Ziangruangah hiti vekin buainak a suak ṭheu timi von thlir tikah minung in mai thil ti theinak rinsan in khat le khat an ngiarawknak ruangah a si bik. Hriamhrei ṭha ṭha neitu in a hriamhrei rinsan in midang a ngiar ih, cutin ram khat le ram khat an neihmi cahnak pawl langter duh ah an namnuai aw rero timi hi a fiang tuk. Cun milai ih duhhamnak ruang ih cangmi a si kan ti khal le a sual lo ding hi vek ral buainak kan timi hi. Tuiṭum ih thil cangmi khal tampi a fiang ko. Buainak a suaktertu in kan zoh tikah an hrangah, anmai ram hrang ih an duhmi, an interest kan timi, anmai saduhthah pakhatkhat um lonak ah buainak an thlengter lo. Curuangah an duhhamnak ruang ih a cangmi a si kan ti khal le a sual lo. Bible thiam theologian pakhat a simi Jim Wallis cun leitlun ih ral a thawh ṭheu hi ṭihphannak ruangah a si bik ti zawngin a hmu. Ziangruangah hitin a sim thei timi cu tuiṭum ih do awknak a sosangmi thil khalah tampi hmuh ding a um. US le Israel in Iran an donak san cu hriamhrei ṭha ṭha an neih sinsin asile anmah a siatsuah pang ding ti an phan ruangah an va donak a si tiin anmah rori an ṭongmi a si. Ṭihphannak ruang ih an va domi a si. Cule cuih ṭihphannak cu khat le khat zum awk lonak ruang ih cangmi thil a si timi khal hi a fiang. Himi ruangah hin rualpi ṭha dinhmun ah cang thei in khat le khat karlak ih zum awknak dinsuahter thei ding zumtu pawl ih kan zuam dingmi hi a si. Tuikum cu Patron Saint of Peace ti remdaihnak hrang ih rinsanmi mithianghlim pakhat a simi Saint Francis Assisi ih thihnak kum 800 kim kum Jubilee tla a si vekin amai bomnak rinsan in leitlun remdaihnak hrangah thlacam ding tla kan mang cio pei. Kanmah pakhat cio khal amai keneh thlun in remdaihnak thlenpitu si thei dingin zuam cio uhsi. Anih hi cu milai ih cahnak le thil ti theinak pawl, a nu le pa ih lennak timi pawl hnakin Pathian a rinsan sawn ruangah a nu le pa khal seh, an hnen ihsi ro a co thei dingmi hlawn thil hmuahhmuah khal siseh, tanta tahratin Pathian ih kawhnak rak thluntu a si. Tuini Baibal kan siarmi Jeremiah bung 17 cang 1 ihsin cang 5 le Saam siarnak 1 cang 1 ihsin cang 6 sung kan zoh khal asile, milai rinsan le milai ih thil ti theinak parih ruahsannak neih tuk ih poizia tampi in simfiang a si. Pathian dungtun tahratin milai rinsantu pawl cu nelrawn ramcar ih khomi hrambur vekin a tahṭhim ih Pathian rinsantu pawl cu tiva kiang ih a khomi, a hnah a vuai dah lomi thingkung bangin a tahṭhim a si. Nang le kei ziangvek kan si duh ti hi kanmah ih hril dingmi a si. Tiva kiang ih a khomi thingkung vek si kan duh maw? Asilole nelrawn ramcar ih a khomi hrambur men vek si kan duh? Cumi cu khuimi ah kan rinsannak kan ṭhum timi in tampi a khih hmuhmi a si. Leitlun thuanthu von thlir tikah milai ih thil ti theinak rinsan em em ih puarthau rerotu pawl hi an thih dan a mawi lo lawng si loin an san thuanthu khal a sia ti kan hmu thei. Milai nunnak hi kumkhua a hmun lo vekin milai ih thil ti theinak le cahnak pawl khal a hmun hnget dah lo timi khal Leitlun thuanthu in a langfiangter tukmi thil a si. Khatlei lamah Pathian rinsan in Pathian duhzawng ih a nungtu mithianghlim pawl, Saint Francis Assisi te pawl vek ih nun kan vun zoh tikah an leitlun nunnak hi harsatnak le zomtaihnak thawn khat tla a rak si pang men thei nain an thih hnu sankhuk daih in an thuanthu a mawi ih sunlawih an phu thotho a si. Cucu hi leitlun hlawn thil rinsannak le Pathian rinsannak ih danglamnak kan ti khal le a sual lo. Curuangah ziangtluk thil tithei le milianpi sir kan si hmanah puarthau tlak zohman kan um lo tinak a si Pathian hmaiah cun. Ni nikhat ahcun kan thil ti theinak le kan nunnak le kan neihmi thil hmuahhmuah khal an ziamral mai ding a si. Kan thih hnuah kan thuanthu hi midang hrangah sim a nuammi thuanthu mawi a si ding maw si lo ding timi cu kan nundam lai caan ah ziangtin kan nunnak le kan neihmi hlawn thil pawl kan hmang timi par ih ṭhum awmi a si. Kan mai thuanthu cio ngan dingah tu hi nang le kei hrangah caan ṭha a si. Tuini Gospel ih kan siarmi Luka bung 16 cang 19 ihsin 31 sungah milianpa le Lazarus tahṭhimnak thuanthu Jesuh Khrih a simmi kan thei. Khai milianpa hell ih a thlennak san hi midang parah ṭhatlonak a va tuah ciamco ruangah a si loin a neihmi hlawn thil a hmanzia a thiam lo ruangah a si tiin kan ti thei. Milianpi sir a si ko nain a rawlfuan ser ding ih a ra bawh ringringtu hma thawn a khatmi mifarah pa Lazarus kha ziangah a rak rel lo. A ṭulsamnak pawl khal a rak poisat lo. Curuangah hell ih a thlennak a si. Himi a sualnak hi sin of omission kan timi tuah lo ruang ih sualnak a si. Sualnak kan ti nikah sin of commission le sin of omission tiin kan tuahmi ruang ih sualnak le kan tuah lo ruang ih sualnak timi a um. Hi milianpa hell sung ih a thlennak san hi a tuah ngah lomi ruang ih sualnak ruangah a si. A lennak hi a leipar taksa nunnuamnak hrangah cun ṭhathnemnak a nei men thei nain kumkhua nunnuamnak hrang daih cu a rak si lo ta riai. Nang le kei te Pathian hngilh ding tiangin lennak kan zuan pang maw? Kan innsungsang sumpur leilawnnak lam ruatin Pathian an hrangah caan pe man lo ding khawpin kan zuam rero pang maw? Cumi kan zuammi hin kumkhua in daih lo ding so khaw. Kumkhua nunnak hrang khalah ṭhathnemnak a nei lo tla a si thei so khaw. Pathian hngilh hlah uhsi. Leitlun ih kan ngah theimi thil, kan thil ti theinak pawl hnakin Pathian kan rinsan ding hi a thupi sawnmi a si. Cumi hi tuivua tikcu caan ah ṭha tein ruat sal in kan thlarau nun tiang kumkhua nunnuamnak tiang in hruaisuak theitu ding thil a hawl sawntu kan si ngah ding hi a thupi tuk. Cumi cu leitlung tlun ih hawl theihmi si loin amah Pathian hnen lawng ih hmuh theihmi a si ruangah Pathian rinsan in Pathian hnen kan pan thiam ding hi a thupi tuk. Ziang dang hnakin Pathian rinsantu si ringring thei dingah Bawipa in kan nunnak pakhat cio hrangah thluasuahnak in pe cio hram seh. Amen.